Ito mga ka-bike bros, oh. Nakita tayo dito. Devil na mountain bike. Ganda, carbon to mga ka-bike bros. Oh. 30k lang. Ayan. Binibenta dito. Ayan, 30k. Carbon to, alam ko eh. Ayan, oh. Ganda. Mountain bike. Ano kayang size nito? Medium. Ayan, oh. Medium. Mga ka-bike bros. Tapos naka-DT Swiss na ano. Na rims. Oh. Ayan, oh. DT Swiss. Tapos kenda na yung gulong. Naka-hydraulic na din siya. Ayan. Tapos yung group set niya parang SRAM. SRAM na 1x. Oh, SRAM na. SRAM na 1x. May tawad pa yan, pre? 30k daw, may tawad pa. Ayan. Ito yung number. Pag interested kayo. Devil. Carbon na. Halo carb. Pa-weapon siya na upuan. Ayan ang weapon. Ganda mga ka-bike bros. 30k may tawad pa.